Efendim, herkese mutlu sabahlar, günaydınlar. Bugün de efendim çok kıymetli bir misafirim var. Profesör Doktor Nermin Güler hocam bugün misafirimiz. Sizlerle daha önce tanıştırmıştım kendisini. Kendisi İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi Çocuk Alerji Kliniğinde öğretim üyesi. Bugün çocuklarda uzayan öksürükleri konuşacağız. Öksürükle alakalı her türlü sorularınıza cevaplar vereceğiz. Öksürüğün neden uzadığı hakkında, geçmeyen öksürüklerde neler yapılması gerektiği konusunda hocamız bize pratik önerilerde bulunacak. Efendim bize ve hocamıza sorularınız olursa canlı yayın sırasında bizzat hocamıza sorularını sormak isterseniz 0212 alan koduyla 454 5506 ve 454 5507 numaralardan ulaşabilirsiniz. Canlı yayında sorularınızı hocamıza sorabilirsiniz, yöneltebilirsiniz. Önce çocuğum.com sitemizi hatırlatıyorum efendim. Facebook ve Twitter'dan da bizi takip edebileceğinizi hatırlatıyorum efendim. Efendim hoş geldiniz. Hoş bulduk, günaydın. Günaydın. Görüşmeyeli efendim çocuklarla özellikle bu öksürük meselesiyle mevsim itibariyle uğraşıyorsunuz diye düşünüyorum. Bu mevsimde çok uğraştık. Ekim'den beri üst üste virüs salgınları, aynen, özellikle anaokulu çocukları, kreşe giden küçük çocuklar, okul çocukları epey ağır enfeksiyonlarla boğuştuk bu sezon. Viral virüslere bağlı diye düşündüğümüz akciğer enfeksiyonları da son dönemde biraz sıkça gördüğümü efendim düşünüyorum ben. Valla virüsler epey patojen virüsler var, kuvvetli virüsler var. Beslenme çok önemli. Eğer öyle beslenmesi, sosyal çevresi iyi olmayan bir çocuk olursa basit bir üst solunum yolu olacağına hemen akciğere iniyor. Bronşitler, zatürre tanıları az da olmadı bu sezon. Evet, gerçekten öyle yani. Çok normalde gördüğümden çok daha fazlasını gördüğümü hatırlıyorum. Valla işte tabii toplu yaşam şartları her zamankinden daha da fazla artıyor. Daha küçük çocuklar daha çok sosyalleşiyorlar. Daha çok anaokuluna çocuklar gidiyor. Yıllar içinde enfeksiyonlar ve özellikle virüsler bu mevsimde ağır seyrediyor hakikaten. Öyle hani domuz gribi gibi ağır bir virüs salgını olmadı. Yok. Ama her zaman yıllık virüsler, mevsimsel grip virüsleri, mevsimsel nezleler, mevsimsel solunum yolu enfeksiyonları ağır seyredebiliyor. Efendim bugün uzayan öksürükleri özellikle konuşmak istedik. Çünkü gerçekten hastalarımda da ben gözlemliyorum. Doktor arkadaşlarımla, çocuk hekim arkadaşlarımla da konuşurken de bunu paylaşıyorum. Sizlerden bu konuda biz bugün destek alacağız. Bir çocuk hekiminin de zor konularından biri aslında uzayan öksürük. Kesinlikle öyle. Bir kere efendim öksürük nedir? Normal midir? Nereye kadar normaldir? Önce ben bunu bir öğrenmek isterim. Şimdi öksürük bir insanın dışarıdan gelen hava yollarına girmek üzere nefesle içine çektiği her türlü zararlı olabilecek maddeyi dışarı atmayı hedefleyen, vücudu koruyan çok iyi bir mekanizma. İçeri giren her türlü mikrop, her türlü zararlı partikül, molekül, her türlü havadan gelecek her türlü hava kirliliği, çeşitli parçacıklar, bunlardan kurtulmak için akciğerin ve üst solunum yollarının çok faydalı bir refleksi. O an onu atmak için birdenbire beyinle idare edilen ama bazen istemsiz de olabilen hızlı ve etkin bir refleks bu. Ama bu refleks bazen ne kadar faydalıysa bazen de o kadar insan için rahatsız edici, aileyi ve doktoru tedirgin edici olabilir. Çünkü bir sinyal o. Bir şey gösteriyor. Bize yani o öksürük sürüyorsa içeride bir problem var demektir. Haklı olarak hem aile hem hekim o sonlanıncaya kadar gergin oluyor. Onu bitirmek için bir an önce bitsin diye maalesef böyle bir efor oluyor hem doktorda hem ailede. Peki efendim normal şartlarda hani madem bir koruyucu mekanizma bu, refleks mekanizma, bu bana yayın öncesinde sormuştunuz. Bir insan, normal bir çocuk öksürür mü dediniz? Veya kaç defaya kadar öksürür dediniz? Çok orijinal geldi gerçekten. Hani biz öksürdüğümüzü erişkin olarak çok fark etmiyoruz. Arada ufak bir soğuk algınlığı olunca öksürüyoruz. Ama çocuklarda normalde öksürük hiçbir problem yokken. Evet, hiçbir problem yokken dahi çocuklarda öksürük olabilir. Günde 10-11 defaya kadar etkin öksürük olabilir. Ama bu öksürük genellikle üst solunum yolu kaynaklıdır. Soluduğumuz havadaki her türlü partikül, çocukların refleksleri kuvvetlidir. Kasları da henüz gelişmemiş olduğu için ufak bir hareketle hemen onu atamazlar.
biraz daha bir basit öksürüğü birkaç kere yaparak ancak kurtulabilirler. Onun için 10-11 defaya kadar ailelerin endişe etmesine gerek yok. Normal sınırlar içinde kabul edilebilir. Ama bunu aşan ya da öksürük sırasında çocuğu kusturan, inatçı, geçmeyen, uzun uzun ağır hamlelerle çocuğu rahatsız eden öksürükler tabii ki bunun dışında. Tabii. Benim söylediğim hafif, rahat öksürükler. Yani her öksürüğü tedavi etmeyeceğiz anlamını çıkartıyorum ben. Ama özel durumlar var tabii ki, öksürük insanın hayatını bozacak şekilde, standart bozacak şekilde, onları tedavi uygun şekilde, neyse altta yatan hastalık, yoksa öksürük kesiciler de değil sonuçta. Tabii şimdi bu aileler için önemli bir ipucu. 2 kere öksürdü, 5 kere öksürdü. Hemen doktora gitmeye gerek yok. Bir takip etmek lazım. Bunun seyri nedir? Artış gösteriyorsa, çocuğu zorlamaya başlıyorsa, geceleri uyandığında da oluyorsa, balgam çıkartıyorsa, o zaman bunun boyutu değişiyor demektir. Ama 3 kere öksürdü, 5 kere öksürdü ya da geçmiş olan bir öksürüğün ardından bu hala sıfırlamadı, bu hala bitmedi, bu hala öksürüyor. Böyle de düşünmemek lazım. Bir normali olduğunu da ailelerin bilmesi lazım. Evet. Efendim peki uzamış öksürükle bir de tekrarlayan öksürük durumları var ki özellikle kreşe giden çocuklarda görüyoruz. Basit bir virüs enfeksiyonu geçiriyor. Daha iyileşmeden ikinci bir virüs enfeksiyonu geçirebiliyor. Böylece sanki hiç bitmiyor gibi gelebiliyor. Ama bazen de sürekli uzuyor. Yani bunlarla alakalı... Şimdi çocukların bağışıklık sistemleri tam gelişmemiş tabii ki. Bizler gibi değiller. Yıllar içinde oluyor tabii bu ki olgunlaşmalar. 6-7 yaşından sonra bir çocuğun bağışıklık sistemi biraz daha iyi bir olgunlaşmaya ulaşıyor. Bu dönemde küçük yaşlarda aldıkları virüs enfeksiyonlarını biraz uzun mücadeleyle atlatıyorlar. Yani birdenbire aldığı bir enfeksiyonu 3 günde 4 günde yenemiyor. Ve yense bile virüsler bu çocuklarda öyle bir uyarı yapıyorlar ki bir hassasiyet bırakıyorlar içeride. Evet, virüs enfeksiyonu geçmiş, virüs çoktan bitmiş ama çocukta o virüsün yaptığı harabiyet aylarca bir aşırı duyarlılığa neden olabilir. Mesela benim çocuğum bir kuvvetli bronşit oldu. Geçti, virüsü de geçti ama aradan bir 10 gün geçti. Her zaman alabildiği çok basit bir virüs enfeksiyonu oldu. O çok daha abartılı bulgular veriyor o ötekinin yaptığı hasar yüzünden. Ve bu aylarca üst üste geçirilen virüs enfeksiyonlarıyla her seferinde daha da aktif oluyor. Basit bir virüsle kuvvetli bulgular gösteriyor. Ve aileler korkuyor. Allah Allah, bu devamlı öksürüyor, hiç bitmiyor. Halbuki aslında aralarda hafifleme dönemleri var. Hatta bazen birkaç gün hiç dahi olabilir. Ama yuvadan, kreşten, büyük ailelerde okuldan gelen çocuklar, kardeşler, abiler, ablalar getiriyorlar, öpüyorlar kardeşlerini, yeğenlerini, kuzenlerini. O zaman tabii yeni yeni aldığı virüslerle çocuk üst üste sanki geçmiyormuş gibi oluyor ama aradaki o normalleşmeyi de, yani sıfırlamayı da her zaman aileler fark edemeyebilirler. Peki efendim, ne zaman uzamış diyeceğiz? 2 hafta, 1 hafta, 3 hafta? 3 hafta sınırını koymak daha doğru. Çocuklarda 3 haftayı geçen bir öksürük artık bir hekimin el atması gereken bir öksürüktür. Hafif de olsa, çok problemli bir öksürük olmasa da, kuru bir öksürük de olsa 3 hafta normal bağışıklığı olan ve sağlıklı bir ortamda yaşayan, sağlıklı bir çocuğun öksürüğünün bitmesi gereken süredir. Ama normal şartlarda efendim uzamış olan 3 haftadan uzun süren öksürüklerde her halükarda altında çok ciddi bir sorun çıkar mı yani? Hani araştırmak gerekir kesinlikle. Tabii ki. Tabii ki. Şimdi bu noktadan sonra artık hekimin dikkatli olması lazım. Bilgi ve deneyimiyle bunlardan bazı ipuçları çıkarması lazım. Öksürüğün tipi, öksürüğün olduğu ortam, öksürüğün olduğu saatler, öksürüğün nasıl bir balgam ya da herhangi bir şeyle olduğu, başka eşlik eden bulgular var mı? Hekimin birazcık hekimlik sanatını yapması da önemli. Kesinlikle. Ama çoğunlukla uzayan öksürüklerin altından pek fazla önemli bir şey çıkmaz. Ancak
Bir azınlık var ki maalesef ki bunlar daha küçük yaşlardaki çocuklar genellikle doğumsal kusurlar, bağışıklık bozuklukları, mikropla savaşamıyor çocuk. Tabii ki. Onun için uzuyor. Başka bir çocuk bir haftada geçiriyor. 3 günde basit bir nezle ile geçiriyor. Bir başka çocuk, bağışıklığı kusurlu bir çocuk haftalarca, aylarca öksürüyor. Başka birçok şey olabilir bunun altında. Astım olabilir. Akciğer infeksiyonları olabilir. Bugün bunları teşhis etmek için de elimizde çok güzel çeşitli yöntemler var. Yeter ki hekim ve aile bunları zamanında devreye sokabilsin. Öksürük bir sinyal demiştim. Bir çan sesi. Uyarıyor bize. Uyanık olun diyor. Bir şeyler var ama bu ne? Peki önemli bir şey çıkmadı tahlillerimizde ama öksürük sürüyor. O zaman takip edeceğiz. Devam edeceğiz. Bakacağız, hem aile hem hekim zaman tanıyacağız. O virüsün yarattığı o harabiyetin kendini düzeltmesi için bekleyeceğiz. birkaç hafta aralarla takip edeceğiz. Öyle vaka var ki basit bir virüs infeksiyonu 2 ay sürüyor öksürük. Yapılıyor tetkikler, pek bir şey çıkmıyor. Tetkikler yapılmasın diyemem böyle bir vakada. 3 haftayı geçiyorsa tabii ki doktor hem tetkikleri yapacak hem kendine göre bir hareket planı yapacak. Aileyle birlikte ihtimalleri aileye anlatır. Neler olabilir, neler yapacağız, ne kadar bekleyeceğiz, bu beklemenin sonunda başka yapmamız gereken bir şeyler daha olabilir. O zaman aile de rahatlar. Bir yolun varlığı güven verir. Kesinlikle, kesinlikle. Bir hareket planının olması. Ama maalesef her zamanda böyle bir hareket planı ailelerde olmuyor. Doktorlarda dolaşma başlıyor ondan sonra. Efendim o konuda soracağım size. Hattımızda bir izleyicimiz varmış. Kendisini alalım isterseniz. Sevda Hanım. Buyurun. Alo. Efendim. Kameranız burası efendim. Alo. Buyurun. Merhaba, duyuyorsunuz beni değil mi? Tabii ki efendim. Buyurun, dinliyoruz sizi. Merhaba, şimdi tam da böyle konuşuyorsunuz. Allah'ım dedim ben bağlanmalıyım. Şimdi hocama sormak istiyorum. Benim 6,5-7 yaşında bir kızım var. Evet. Bu sene 1. sınıfa gidiyor. Fakat yılbaşının öncesinde bir öksürük kriziyle bu iş başladı. Şu an hala devam etmekte. Tam düzeliyor, tekrar başa dönüyor. Tam düzeliyor, tekrar başa dönüyor. Şimdi benim kızıma bir kutu antibiyotik verdiler. Sonra bu bitti, 2. kutuyu tekrar verdiler. Başka grup bir antibiyotik. Sonra bu da çözmedi dediler. Ben ya şunun için arıyorum. Yani hocamızın anlattığı gibi bir hekim durumu da yok aslında ortada. Tahlil yapmadan veriliyor. Yani onun söylediği gibi çok güzel döngüler içinde dönse keşke bu. Ama işte gidiyoruz, antibiyotik veriyorlar. Sonra benim kızım 2 kutu antibiyotik içmiş oldu. Şiddetli sinüzit çıktı. Bu sefer 2 kutu daha verdiler. Şimdi 4 kutu olacak. Ve ben düşünüyorum ki bir çocuk 2,5 ayda hiç aralıksız 4 kutu antibiyotik içebilir mi? Bu normal midir? Bunun tahribatı nedir? Ya da ben artık ilaçlar... bir de şöyle bir durumum var. Benim çocuğum biri yanında hapşursa 2 ay grip oluyor. Felaket bir bağışıklık güçsüzlüğü. Ne yapmalıyım? Nasıl güçlendirebilirim? Bu kadar ilaç artık ne yapacak yani? Peki. Sorunuz var mı efendim izleyicimize? Yok anladım Peki. ben onu. Çok teşekkür ederiz efendim. Geçmiş olsun. Önerilerimiz olacak size. Şimdi Sevda Hanım'ın kızı 6,5-7 yaşında, Evet. Haftalardır öksürüyor. Üst üste antibiyotikler gerçekten bir aile için gerginlik yaratıcı bir durum. 6,5-7 yaşında bir çocuğun önemli bir ateşi olmadan, önemli bir öksürük ve ateş odağı olmadan, bir sebebi bulunmadan antibiyotik alması tabii ki ailede bir gerginlik yaratacaktır. Böyle bir antibiyotik kullanımı yerine keşke biraz tetkik edilip bekleme seçilseydi. Ancak bir sinüzit sonradan yine de teşhis edilmiş. Sinüzitte illaki o anda akut bulgular olmayabilir. Sinüzit dolayısıyla verilen antibiyotiklere bir yorum yapmak bize düşmez. Tabii ki.
tabii ki gerekli antibiyotiklerini alacaktır. Ancak arka arkaya 4 kutu antibiyotiğe rağmen hala öksürdüğü için doğru düzgün bir merkezde ele alınması, basitten başlayarak daha ciddiye doğru değişik ihtimallerin göz önüne alınmasıyla takibe alınmasını öneririm. Zaten ailede onun eksikliğini hissetmiş. Yani bir hekimin kendisini bir takibe almamasını, o eksikliği ve gördüğüm kadarıyla da yani bir güvensizliği şu anda yaşıyor. Verdiği antibiyotiklere itimat edemiyor. Çocuğunun öksürüğünün sebebini bilmemekten dolayı gergin ve endişeli. Arayış içinde. Bizim buradan onun öksürüğünü teşhis etmemiz mümkün değil. Antibiyotiklerin kullanımını niçin kullanıldı dememiz de doğru değil. Ama 4 kutu arka arkaya olunca tabii bir soru işareti doğuyor. Benim tavsiyem bu konuda yetkin bir çocuk hekimiyle diyaloğa geçmesi ve ondan sonra adım adım basit bir akciğer filminden başlayarak altta yatan ne olabilir? Bağışıklığının güçsüz olduğundan şüphe ediyor. Bağışıklığı güçsüz olan bir çocuk 6,5-7 yaşına kadar çok şeyler yaşamıştı. Anladığım kadarıyla hikayede de öyle pek fazla bir şey yok. Akciğer enfeksiyonları tekrarlayan. Kim bilir neler olurdu. Şimdi bu birçok annenin ağzında bağışıklığı düşük, bağışıklığı düşük. Buna düşük diyemeyiz. Olgunlaşmakta olan bir yaştadır. Henüz daha tabii ki tam olgunluğa ulaşmamıştır. Ama bağışıklığı düşüklük apayrı bir sorundur. Çok ciddi bir sorun. Çok ciddi bir sorundur. Böyle hafife alınacak bir sorun değildir. 6,5-7 yaşına kadar ağır akciğer enfeksiyonları, ağır bağırsak enfeksiyonları, çeşitli tedavisi güç enfeksiyonlarla karşımıza gelirdi zaten. Sadece kuru bir öksürükle gelme ihtimali biraz düşük. Olmaz diyemeyiz. Hafif bağışıklık bozuklukları da var. İcap ederse onların da taraması yapılır. Ama bunları böyle bir oradan sondajlarla bir şekilde tanıyamayız. Belirli bir prensip dahilinde sıra ile taramak, öksürük durmadıkça daha derinlere doğru inmek ama çoğunlukla da bir ipucu bulmadıkça fazla ilaç vermeden sakince beklemeyi belli aralıklarla takibe sürdürmek. Evet. Şimdi burada ailelerin de ilaç taleplerinin biraz fazla olduğunu ülkemizde söyleyebilirim. Yani durmadı öksürük, hemen bir ilaç verilsin. İlaç vermeyelim, biraz takip edelim. Zarar vermiyorsa çocuğa, yüksek ateşi yoksa, aman aman nefes darlığı yapmıyorsa, altında da doktor takibinde her türlü önlem alınıyorsa ve buna rağmen de öksürüyorsa bırakalım biraz öksürsün. Bir müddet sonra vücudu o virüsü yenecektir. Öksürük de bitecektir çoğunlukla. Ama arada yapılan tetkiklerde bir şey yakalanabilir. Tabii ki o başka bir şey. Efendim bir izleyicimiz hattımızda varmış. Şimdi kendisini Buyurun. alalım. Aybüke Hanım. Günaydın diliyorum. Günaydınlar Şükrü Bey. Günaydın İyi efendim. yayınlar bu arada. Çok teşekkür ederiz. Buyurun. Benim yaklaşık 21-22 aylık bir oğlum var. Prematüre doğdu. 7 aylık, 32 haftalık doğdu. Geçen seneye kadar hiç bitmeyen bir kuru öksürüğümüz vardı. Alerji olabileceğini düşündük. Allah'a çok şükür bu sene çok fazla öksürüğümüz yok. Ama en ufak bir hastalığında alerjik astıma dönüşebiliyor. Yani alerjik bronşite dönüşebiliyor. Bunu ben kan tahlilinde mi çıkar bu alerjisi? 3 yaşına kadar da alerji testi yapılmıyor diye biliyorum deride. Öksürmesi balgam açısından öksürerek balgam atıyor. İyi geliyor. Öksürüğü de kesmek istemiyorum açıkçası. Öksürdükçe balgam attığından dolayı. Benim sorum 2,5 yaşından, yani 3 yaşından önce alerji testi yapılırsa detaylı bir bilgi alır mıyım ya da faydalı olur mu yoksa 6-7 yaşına kadar bunu beklemeli miyim? Yani deride alerji testi yaptırmalı mıyım yoksa kan tahlili yeterli olur mu? Efendim çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun aradığınız için. Geçmiş olsun. Efendim. Aybüke Hanım'ın da çocuğu 22 aylık, gerçekten Prematüre. küçük, prematüre doğmuş. Henüz daha olgunlaşmamış bir akciğerle doğmuş. Bugüne kadar yalnız kronik öksürükler dışında astım düşünülen ataklar da yaşamış olduğunu düşünüyorum. Evet. En az 3 kere hırıltılı hışıltılı bronşit veya nefes darlığı ya da bronşiyolit denen bir tablo yaşamışsa buna
astım diyebiliriz. Ama illaki bu alerjik astım, kalıcı astım manasında değildir. Bir terim olarak çocuk astımı, astım sendromu diyoruz bunlara. Astım çıkabilir, çıkmaz diyemem böyle bir bebekte. Ancak küçük çocuklarda %80 de astım çıkmıyor. %80 bunlar virüslerle geçirilen enfeksiyonların sonucu olarak ortaya çıktığı için bir müddet sonra bebeğin büyümesiyle yok olur. Peki alerji deri testi yapalım mı? Yapalım Bize mı? neyi gösterir? Eğer alerji deri testinde hiçbir şey çıkmazsa bu çocukta genellikle de pek de fazla kalıcı olmayacak bir vakaya benziyor diyebiliriz o zaman. O zaman tekrar eden virüslerle ortaya çıkıyordur. Virüslere karşı bir aşırı duyarlılıktır. Büyüdükten sonra atacak demektir. Ama deri testinde daha bu kadar küçük bir bebekte pozitif saptadığımız zaman veya kanda yaptığımız tahlillerde pozitif saptadığımız zaman var bir alerjen dediğimiz zaman bunun o %80'e değil de kalıcı olacak olan o %20'ye dahil olacağını az çok öngörebiliriz. O zaman yapalım mı testleri? Evet, evet. Bu kadar ısrarlı devam ettiyse, arada ataklarla, sağlıklı günlerinde de sürekli bir öksürük şikayetiyle hayat geçiriyorsa bu çocuğun deri testlerinin yapılması lazım. 5-6 yaşına kadar beklemeye gerek yok. Küçük bebeklere de deri testi yapılabilir. Ancak küçük bebeklerde yorumlamak daha zordur. Çünkü cilt henüz daha olgunlaşmamıştır. Evet. Bazen pozitif olacak, var olan bir alerjende deri henüz olgunlaşmadığı için yok gibi çıkabilir tepki yaptığımız. Tepki vermeyebilir. Ama ciddi bir alerji varsa hafif de olsa bir tepki verecektir ve hekime ve aileye bir ipucu olabilir. Hiç olmazsa diyelim ki ev tozu çıktı. Daha o yaştan daha sıkı bir korunmaya alınabilir. Biz çünkü genetik yapıyı değiştiremeyiz. Tabii. Ama hiç olmazsa çevre faktörleriyle yardımcı olabiliriz. 6 aylıktan itibaren çocuklara alerji deri testi yapılabilir. Fakat kolay bir şey değil bu kadar küçük bir bebeğe yapmak. Ve derinin inceliğinden dolayı ve olgunlaşmamasından dolayı genellikle 2 yaşından sonra yapmayı tercih ediyoruz. 22 aylık bir bebek artık yavaş yavaş yapılabilecek yaş grubuna girdi demektir. Daha başarılı oluyor 2 yaşından sonra ama ciddi alerji şüphe ettiğimiz zaman 6 aydan itibaren değişik deri testleri yapıyoruz. Tabii bir büyük çocuğa yaptığımız kadar çok sayıda yapmıyoruz. En önemli, sık rastlananları. En çok ve önlem alabileceğimiz alerjik maddeleri, ev tozu gibi tercih edip onlarla birkaç test yapılabilir. Efendim bir izleyicimiz daha var hattımızda, hemen alalım kendisini. Efendim sizi dinliyoruz. Buyurun efendim. Günaydın. Buyurun Şerife Hanım. Ben doktor hanıma bir şey sormak istiyorum. Tabii ki, tabii ki. Ya benim 6 yaşında bir oğlum vardı. Doğduğu günden beri alerjik bronşit, yani hem alerjisi var hem bronşit. Evet. Biz 6 senedir hep antibiyotik kullanıyoruz. Şu bir ayda, demin hanımefendi söyledi, 4 defa antibiyotik kullandık. Ve öksürüğünü 2 aydır da öksürüyor. Öksürük şurubu da vermiyor doktor. Hani öksürüğünü kesmeyelim, balgamını atalım diyor. 2 aydır da öksürüyor. Bir türlü kesemedik öksürüğünü. Boğmaca gibi öksürüyor aynen. Ufak her şey, mesela domates yedirsem alerji, ne yerse alerji yapıyor. Doktor diyor ki hiçbir şey, yani kolay kolay böyle zararlı şeyler yedirmeyin diyor. Ve bir çorba yediriyorum. Çorbada suratını kaşıyor. Bir senedir suratı, vücudu, her tarafı kaşınıyor. Ama herhangi bir sivilcesi, bir kızarıklık yok. Anne diyorum niye kaşıyorsun diyorum. Anne diyor çok kaşınıyor diyor. Gece bile uyanıyor, kalk yüzümü yıka diyor. Yani biz bu sorunu doğduğu günden beri yaşıyoruz. Alerji şurubu kullandık. Yani belki 100 defa alerji şurubu kullandık ama hiçbir fayda göremedik. Ve şu anda da yine öyle alerjisi var, öksürüyor. 2 aydır öksürüyor. Doktora götürdük. Şurup verdi, alerji şurubu, balgam sökücü verdi. Balgamını bir türlü atamıyor. Ve ne yapacağımızı şaşırdık yani. Peki efendim, çok teşekkür ederiz. Efendim izleyicimize bir sorunuz yok. Sorum yok. Peki çok teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun, geçmiş olsun. Önerilerde bulunacağız size efendim. Şimdi Şerife Hanım'ın endişesine hak veriyorum. Çünkü çocuğunda hem egzama var, evet, hem gıda duyarlılığı var,
hem de solunum yollarında astıma gidiş var. Zaten bunlar hepsi bir bütündür. Yani biraz önceki Aybüke Hanım'ın çocuğundan daha farklı bir şey bu. Evet, evet. Çünkü alerjinin kalıcı olma durumu biraz da bu diğer alerjilerle birlikte olduğunda daha fazla oluyor. Gerçek bronşiyal astıma dönme ihtimali böyle egzaması olan, Evet. çok ufak yaştan itibaren değişik alerji bulguları gösteren Burun çocuklarda, tıkanıklığı belki bir türlü geçmiyor. burun tıkanıklığı belki, üst solunum yolu enfeksiyonları belli ki herhalde bir geniz arkası akıntısı daha alt hava yollarını tetikliyor. Şimdi Şerife Hanım'ın çocuğu için ben biraz daha gelecek açısından astım riskini yüksek görüyorum. Daha fazla kalıcılık öngörüyorum. Alerjik eksamayı çok güzel tarif etti. Hiçbir şeye cevap vermeyen kaşıntılı bir Evet, durum. evet. Bu çocuğu bir toplu olarak ele almak lazım. Alerji deri testlerini yapmak lazım. Öksürüğün astım dolayısıyla ve üst solunum yolu alerjisi dolayısıyla olan kısmını da tedavi etmek lazım ki bu antibiyotiklerle olmaz. Kortizon içerikli Özellikle ilaçlarımızı gerekirse devreye sokmamız gerekiyor. Bronş açıcı ilaçların kullanımını öğretmemiz gerekiyor. Her öksürükte antibiyotik yerine kesinlikle. Öncelikle burada da bir hareket planı dahilinde ailenin hareket etmesini sağlayacak şekilde onları eğitmek, tüm tetkiklerini yapmak, hangi gıdalar dokunuyor, hangi çevre faktörleri dokunuyor, virüsler ne ölçüde bu çocuğu tetikliyor. Şimdi Şerife Hanım için biraz daha hastane tetkikine ve daha planlı hareket etmeye ihtiyaç var. Bu öksürük öyle basit virüs infeksiyonu geçince bu da geçer diyemeyeceğimiz bir öksürük. Ve antibiyotikle bir alakası çok da fazla, Maalesef üzerine enfeksiyon gözükmüyor. eklenebilir mutlaka ama hani çok da fazla antibiyotikle alakası yok gibi görünüyor. Tahmin ediyorum ki sık da doktor değiştiriyor. O zaman da her gören hekim İlk seferinde bir antibiyotik veriyor. Ona bir şans vermek istiyor. İyi niyetle de verilse bir müddet sonra artık çocuğun vücudu zaten bundan yararlanmıyor. Ama başka bir arayışa, biraz daha farklı bir bakış açısına geçmeye ihtiyaç var. Şerife Hanım'a ben onu tavsiye ediyorum. Peki. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Kısacık bir reklam aramız varmış. Reklamlardan sonra efendim tekrar karşınızda olacağız. Nuokurista kuuluu se polokan tahti, jalkani pohtii kutkutti. Lievan suu oli vehnäisellä, koimme se tonne. Şimdi bireysel emeklilik sistemine katılan, istisnasız herkesin yatırdığı paraya %25 devlet katkısı ekleniyor. Yani yatırdığınız her 100 lira 125 lira oluyor. Bireysel emeklilik sistemi, biriktirdikçe kazandıran sistem. İşte size karne hediyesi. Tatil. Hem de İhlas Armutlu Tatil Köyü'nden. Ailenizle birlikte gelin, rüya gibi sağlıklı bir tatil yaşayın. Üstelik öğrenci fiyatına tam 6 gece. Hem siz hem çocuklarınız tertemiz bir havada, şifalı kaplıca suları ve ısıtılmış deniz suyu havuzlarında eğlenceli animasyonlarla sağlıklı bir tatilin keyfini çıkarın. İhlas Armutlu Tatil Köyü. Rezervasyon 0226 531 1000. Şofben'de havlu attıran kalite yine Aura'dan. Aura Mikro Kontrol Şofben zirvede. Emniyet ve güvenliğiyle, anında sıcak su sağlamasıyla, su ve enerji tasarrufuyla, ücretsiz ve kolay montajıyla, yaygın servis ağıyla zirvede. Bu özellikler benzerlerine havlu attırır, Aura Şofbeni olana keyifle banyo yaptırır. Aura Mikro Kontrol Şofben, ister kredi kartlı, ister senetli 12 aya varan taksitlerle İhlas mağazası gördüğünüz her yerde. Soba İhlas'tan alınır. Türkiye'nin en çok satan ısıtıcıları, rakipsiz kalitesiyle, uygun ödeme koşullarıyla kışa hazır. Aura ısıtıcılar, ister kredi kartlı, ister senetli 12 aya varan taksitlerle İhlas mağazası gördüğünüz her yerde.
UFO. Marmara'nın güneybatısıyla kıyı Ege'de kuvvetli lodos nedeniyle soba zehirlenmelerine karşı dikkatli olunmalı. Gece ve sabah saatlerinde ülkemizin iç ve doğu bölgelerinde buzlanma ve don olayına karşı başta sürücüler olmak üzere tedbirli olunmalı. UFO. Efendim tekrar merhabalar, tekrar günaydınlar. Hocamız Profesör Doktor Nermin Güler'le çocuk alerji uzmanı İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi'nden öğretim üyesi. Konuşmaya devam ediyoruz. Uzayan öksürükleri. Yılmaz Bey hattımıza, kendisini hemen alalım. Muhabbetimize devam edelim. Yılmaz Bey dinliyoruz sizi. Buyurun efendim. İyi günler efendim. 7 yaşında bir kızım var. Her sene kış mevsiminde önce hapşırık ve burun akıntısıyla başlayan, sonra burun tıkanıklığıyla devam eden, sonra geniz akıntısıyla devam eden, sonra da sürekli durmayan, yani 3 haftadan fazla süren bir öksürüğü oluyor. Evet efendim. Tetkiklerimiz devam ediyor. Geniz akıntısına karşı, yani boğaz enfeksiyonu diye antibiyotik. Sonra akciğer filmi çekiyorlar. Akciğerde şey olabilir, enfeksiyon olabilir, antibiyotik. Böyle sürüp gidiyor öksürük. Ancak sonuçlanmıyor. En son yani tabii idrar kültürü, boğaz kültürü, ondan sonra buna benzer tüm doktor gerekli tahlilleri yapıyor. En son gittiğimiz doktorumuz kan tahlilinde, hematoloji kan tahlilinde total eozinofil sayısına bakarak alerji öksürüğü olabilir dedi. Total eozinofil sayısı 1091.40 çıktı. Buna dedi ki yani test yapmaya gerek yok. Yani biz alerji bölümüne gidelim mi test yapmaya? Ankara'da çok yoğun olduğu için, biz de çok yorulduğumuz için bu öksürükten doktor gezdiğimiz için bize bu kan sayısına bakaraktan alerji ilaçları verdi. Singular, çinleme tableti. İlaç ismi vermesek efendim. Burun spreyi. Efendim ilaç ismi vermeyelim. İlaç ismi vermeyelim efendim. Yani Ventolin fıs. Efendim. Şimdi bunlar çocukta bizim kız kullanmaya başladıktan sonra şey yaptı. Ateş yaptı. Yani 3 gün 4 gündür kullanıyoruz. 38,5, 39,5, 40'a yakın ateşler oluyor. Şimdi bu ateş acaba geçici mi? Biz bu ilaçları kullanmaya devam edelim mi, etmeyelim mi diye doktor hocama bunu sormak istiyorum. Birinci sorum bu. Bir de her sene kış mevsiminde oluyor. Yani bu soğuktan mı alerji oluyor? Yani ben bunu da anlamadım. Hapşırıktan başlıyor, burun akıntısından, geniz akıntısından sonra öksürüğe çeviriyor ve ben dikkat ediyorum programa havlayan bir türde bir kuru öksürük. Havlama gibi. Yani oturuyorum gündüz gece öksürüğü sayıyorum 1, 3, 5, 100, 150 hiç öksürük tükenmiyor. Teşekkür ediyorum programınız için. Biz teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun aradığınız için. Efendim sağ olsun izleyicimiz. Yılmaz Bey Allah bağışlasın. Tabii 6-7 yaşında bir çocuk böyle bir tipik hikayeyle bize sundu. Önce üst solunum yolundan başlıyor. Ondan sonra geniz arkası akıntıyı hissediyor. Ondan sonra akciğerde hekimler tarafından da araştırılıyor. Vasfını anlamaya çalışıyor hekim arkadaşlarımız da. Tabii hatta eozinofil sayımı da bakılmış. Ve eozinofil sayımına kadar gelmiş. Eozinofil sayımı gerçekten alerjik bünyeli insanlarda yüksek çıkan bir test. Ve daha çok çevre alerjenlerine karşı yüksek çıkan bir test. Ancak bunun neye karşı olduğunu anlamak için tabii daha ki detaylı gayrette göstermek gerekir. Eozinofilleri yüksek çıkaran her türlü şey olabilir. Ev tozu olabilir, küfler olabilir. Daha çok anlattığı tabloda üst solunum yolundan aşağı giren alerjenler, hava yoluyla gelen alerjenler olma ihtimali yüksek. Peki neden kış aylarında o zaman oluyor da aynı alerjenler yazın da var? Neden yazın olmuyor? Çünkü yaz aylarında genellikle daha açık mekanlarda yaşıyoruz. Cam kapı açık, daha az kalabalık şartlarda yaşıyoruz. Okul gibi, kalabalık alışveriş merkezleri gibi insanların toplu yaşadığı ortamlardan çok daha dağınık bir yaşam var. Virüs infeksiyonları daha çok bu nedenle sonbahar ve kışın
salgınlarını yapıyorlar. Ve virüs infeksiyonlarıyla böyle başka alerjenlere alerjisi olan insanlar da daha kolay tetikleniyorlar ve toplumdaki başka virüs infeksiyonu geçiren çocuklardan daha ağır ve akciğerlere inecek kadar ağır geçiriyor. Bir kış boyunca 6-7 yaşında bir çocuğun 7-8 defa üst solunum yolu infeksiyonu olması normaldir. Tabii ki okula giden bir çocuk bunlar olacaktır. Ama bir kere bile göğüse inme durumu normal değildir. Normal değil. Demek ki bu çocukta altta bir alerjik altyapı var. Eozinofil yüksek olduğuna göre bu öyle basit virüs duyarlılığından çok belki de çevre alerjenlerine karşı buna iyileştiği zaman alerji deri testleri, gerekirse solunum testi, artık 6-7 yaşında bir çocuk bunu rahatlıkla yapabilir. Bazı verilen solukta ölçülen yeni testler, tıpta biliyorsunuz her gün yeni bir şey çıkıyor. Aileler de artık birçok şeyi öğreniyorlar. Bu nitrik oksit ölçümleri popüler olmaya başladı. Küçük çocuklarda tabii ki teşhis koymak erişkin bir insandan daha zordur. Ama Yılmaz Bey'in çocuğu bu tetkikleri hak ediyor ve gereklidir. Verilen ilaçların böyle bir ateş yapmış olması mümkün değil. O büyük bir tesadüf olabilir. İlaçların ateş yapması başka bir belirti beklerdik. O tabii ki her ilaç alerji yapabilir ama ateş yapacak ilaçlar değildir. Ancak hekim yine de alerji düşünerek bir adım atmış. Bundan sonraki adımları da daha isabetli atarlarsa teşhisi de konur, tedavisi de yapılır. Gören hekim arkadaşımız en azından alerjiden şüphelenerek bir şeyleri ortaya koymuş. Bundan sonraki adımları da atacaktır. Efendim grip aşısı açısından ne dersiniz böyle durumda tekrarlayan enfeksiyon olan çocuklarda, özellikle alerjiye yatkın olan çocuklarda? Tabii işte kışın olmasının nedeni daha çok zaten bu virüsler. Grip virüsü ve diğer solunum yolu enfeksiyonları, virüsleri. Çünkü artık kapalı mekanlara geçiyoruz. Hele şimdi yaşam biçimimiz, camlar hepsi hava geçirmiyor. Enerji tasarrufu için sıkı sıkı izole edilmiş mekanlarda yaşıyoruz. Artık köylerde dahi o böyle nefes alan, her tarafından hava geçen evler gitgide azalıyor. Gece gündüz ısıtılmış, belki rutubetli ortamlar, içeride çamaşır kurutuluyor, yemek pişiriliyor ama yeterli bir hava geçişi dış dünyayla yok. O zaman bu kapalı mekanlarda hem alerjenler daha fazla hem de mikrobik infeksiyonlar da daha kolay yayılıyor insandan insana. Ve gripler okullarda, kalabalık yerlerde, hele de çocuk yaş grubuna tabii ki bizim kadar dirençli olmadıkları için daha kolay bulaşıyor. Özellikle astım riski olan ya da astım tanısı konulmuş olan çocuklara sezonun başında grip aşısı öneririz. Peki efendim, bir de hani çok ülkemizde son zamanlarda gerçi azaldı ama yine de hala sıkıntısı yaşanan bir problem var. Pasif sigara içiciliği ve bu kronik uzayan öksürükle pasif sigara içiciliği arasında bir alaka. Ne kadar güzel söylediniz. Hakikaten üzülüyoruz hepimiz. Siz de hekimlik pratiğinizde sorduğunuzda inanın o kadar çok aile evde sigara içiyor ki ben utanıyorum, üzülüyorum. O çocuklar namına eziliyorum. En büyük zehirlerden biri sigara dumanı. İçenin kendisine yaptığı gibi kötülüklerin çok büyük bir kısmını da pasif sigara içiciliğiyle etrafındaki herkese yapıyor. Her yaş grubuna yapıyor. Ama çocuklar çok daha körpe ve çok daha kolay etkilenen akciğerlere sahipler. Daha henüz akciğerde büyümenin sürdüğü yaş grubunda, hele de ilk yaş içerisinde sigara dumanıyla temas eden bir bebeğin büyüme hücreleri akciğerinde küsüyor ve küçük akciğer hava yolları büyümez oluyor, dar kalıyor. O dar kalan akciğerlerde ufacık bir balgamla tıkanıp balgamlar, bronşitler, nefes darlıkları oluyor. Yani hem o an çocuğu rahatsız ediyor hem de çocuğun gelecek hayatı için o çocuğun hayatını zehir ediyor. Çünkü o çocuk büyüse de, akciğerleri gelişse de sigara içilmemiş olan bir çocuğun akciğer kapasitesine ulaşmıyor.
Ya bu ne kadar önemli. Anne karnında sigara içen bebekler. O da sigara içiyor yani. Evet. Anne sütü alırken sigara içen annelerin çocukları ve yanında bakıcıları, aile fertlerinin sigara içtiği çocuklar ilk 1 yaşına kadar çok büyük zararla hayata başlıyorlar. Telafisi yaşlılığa kadar mümkün değil. Hatta bunlar yaşlandığında İngiltere'de yapılmış bir araştırma var. Kendi yaşlı akranlarından daha kötü durumda oluyor akciğerleri. Düşünün, bir ömür telafi edemiyor. O bebeklikte ve hayatın ilk yıllarında yediği sigara darbelerini. Uzayan öksürüklerde, uzayan burun akıntılarında, tekrar eden kulak infeksiyonlarında, solunum yoluyla havanın girdiği her yere o sigara dumanındaki zehirler, 1000'e yakın zehir tanımlandı bugün bir sigara dumanının pasif içiciliğinde. Butan gazına kadar envai çeşit gaz halinde zehir vücudun içine giriyor ve maalesef çocuklarımız bunlarla muhatap oluyor. Yani çok önemli bir şey. Nasıl kurtulacağız bilmiyorum. Efendim bir kongrede hiç unutmuyorum, Profesör Doktor Ülker Öneş hocamız yıllar önce bir toplantıda hani sigaranın yine zararlarından yıllar önce 15-20 yıl olmuştur belki. Çok eski olduğunu hatırlıyorum. Hocamız dedi ki sigara içme kıyafeti ben asla öneriyorum. Yani içmeyin diyorum. Kesinlikle içmeyin ama içecekseniz de sigara içmek için balkonda ve özel kıyafetle. Çünkü o kıyafete sinen koku dahi biz hissetmeyebiliriz onu. 5 duyumuzla onu fark edemeyebiliriz. Bir duman görmeyebiliriz. Burnumuzdan hiçbir şey algılamayabiliriz. Ama biz her şeyi algılayacak bir güce sahip değiliz. Oradaki o zehir maddeleri elbiselerin içine, evde düşünün, perdelere, dolaplara, her yere siniyor. Ülker hocamız tabii çok kıymetli, çok deneyimli bir hocamız. O böyle bir çözüm, bu da çözüm değil ama tabii çocuğa hiç olmazsa zararı nasıl azaltabilirim diye düşünerek böyle bir yol bulmuş. Ben de yıllardır kendisinden bunu duydum. Hastalarıma onu tavsiye ederim. Çok orijinal bir şey gerçekten. Çok hoşuma gitmiş, çok ilginç gelmişti. Evet. Bir de son olarak efendim sigara konusunda ne kadar konuşsak azdır ama hani yok dışarıda içtim, balkonda içtim. Hele mutfakta aspiratörün altında içtim diyor mesela. Ya da camdan içiyorum da dışarıya üflüyorum. Hiç kendimizi kandırmayalım. Böyle bir şey yok. Bırakacaksak kökten bırakacağız. Evladımızın hatırına bırakacağız. Kendi sağlığımız için bırakmıyorsak da o yavruyu dünyaya getirmişiz. Hiç olmazsa onu akranlarından daha düşük bir akciğer kapasitesiyle yaşatma hakkımız yok. Onu düşünerek bırakmalıyız. Peki efendim, Dilek Hanım hattımıza, kendisini alalım. Dilek Hanım hoş geldiniz yayınımıza. Hoş bulduk, hoş bulduk. Buyurun. Ben bir sorum olacaktı. Tabii ki. Benim oğlum 5 yaşında öksürükle başladı. Yani herhangi bir şikayeti olmadı. Bir enfeksiyon, işte üşütme, grip tarzı bir şeyle başlamadı. Yaklaşık 4,5 ay önce. Sadece bir öksürük başladı. Baştan fazla önemsemedim. Sonra uzamaya başlayınca doktora götürdük. Çocuk doktoruna götürdüm, sağlık ocağına götürdüm, burun boğaza götürdüm. Hiç kimse bir bulgu bulamadı. En sonunda bulamayınca zaten alerjiktir deyip alerji şurubu verdiler. Onu da kullandım. Kendimce normal hani işte doğal yollarla ilaçlar yaptım. İşte ya antibiyotik falan da vermedim. Yani verdiler başta. Onu da şey yapmayınca üzerine durma, olabilir dediler. Yani şimdi tekrar bir randevu aldım çarşamba günü ama eşim de bu sefer diyor yani götürsen de bir faydası olmayacak. Götürüyorsun aynı şeyi söylüyorlar falan diyor. Alerji testi istemiyorlar. Kanına baktılar, kan değerine alerjik bir durum yok dediler. Diğerlerini dinliyorlar. Boğazına iyice baktılar. Sinüsleri bir şekilde hiçbir şey bulamıyorlar teknik olarak yani. Ben ne yapmalıyım? Gerçekten alerjik durumu olabilir mi? Yani nasıl bir çözüm bulmalıyım? Onu karar veremiyorum. Peki efendim, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olsun izleyicimiz. Çok samimi bir şekilde itiraf etti. Çocuk doktoru, kulak burun boğaz, aile hekimi tekrar dolaşmaya devam etmiş Dilek Hanım. Ama haklı olarak yani haklı olarak çözüm dolaştınız. Çözüm yok ama şöyle ki biraz da sebat etmek lazım. Bir hekime güvenerek, bu konuda yetkin olduğunu düşündüğümüz bir hekime güvenerek o hekime takip etme şansı vermeliyiz.
Hekim takipleri sonucunda ihtiyaç duyduğu noktada istediği tahlilleri daha isabetli ister. Ama ilk defa bir hekime gidiyor. Sonra tekrar ilk defa bir başka hekim görüyor. Hiçbirinin takip etme imkanı yok. Bu çocuk hiçbir hekim tarafından takip edilmemiş. Sadece bir başlangıç yapılıyor ve devamı gelmiyor. Alerji gerçekten bu kadar uzayan öksürüklerin altından çıkabilir. Ancak alerji dışında başka şeyler de olabilir. Bunları bir hekim, iyi bir çocuk hekimine siz güvenin. İyi bir çocuk hekimiyle iyi bir plan yapın. Onun da ne düşündüğünü öğrenin. Hekim ve hasta ailesinin çok iyi bir diyalog kurması lazım. Ben burada bir diyalogsuzluk da gördüm. Belki çok kısa süren muayeneler yüzünden. Çünkü hastaya ayrılan zaman çok az. Hekimler ilk defa gördüğü bir hastada uzun uzun diyalog kuracak zaman bulamıyorlar. Bu da şu anda bizim en büyük problemimiz. Hele de bir çocuk hekiminin uzun uzun aileyle konuşması lazım. Birçok hastalık sadece bir test yapılarak teşhis edilmiyor. Konuşarak teşhis ediliyor. Ve inanın ben çocuk hekimi olarak %90 teşhisimi alerji uzmanı olarak da konuşmayla koyarım. %10'dur tahlillerin payı. Eğer ben teşhisi konuşarak koyamadıysam tahlillerle koyma ihtimalim de çok düşüktür. Ancak kısmi bir faydası olabilir. Onun için ben öncelikle bunu öneriyorum. İkincisi alerji şurupları alerjide illaki faydalı olacak diye bir şey yok. Özellikle bir akciğer olayında altından bir astım olabilir, başka bir alerji olabilir. Hiç alerji olmayıp da bu astım sendromu dediğimiz virüslerle tetiklenen reaktif hava yolu dediğimiz bir hastalık var ki sonradan astıma ilerleyişin bir erken dönemi olabilir. Bunlara verilen ilaçlar yalnız alerji şurupları değildir. Bunu da hekiminiz bilir. İyi bir çocuk doktoru bunlardan hepsinden haberdardır. Sırayla kendi branşının izin verdiği ölçüde değişik fısfıslar, değişik ilaçlar başlama yetkisine sahiptir. Ancak tabii ki bazı ağır vakalarda daha bu konuda deneyimli olan alerji uzmanlarına göndermesi gerekebilir. Ama bir ailenin öncelikle iyi bir çocuk hekimiyle diyalogdan sonra çocuk hekiminin önerisiyle alerji uzmanına gitmesi daha doğrudur. Efendim çok çok teşekkür ederiz. Yönetmenimiz süremizi açtığımızı hatırlatıyor. Öyle mi? Biz hiç anlamadık. Nasıl geçti ben de anlamadım vallahi. Çok çok teşekkürler. Yine sizi göreceğiz efendim inşallah. Ben de teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Peki. Faydalı olduğumuza umuyorum. İnşallah yararlı olmuşuzdur. Bence de yararlı olmuşuzdur efendim. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür efendim, ederim. Hocamız Profesör Doktor Nermin Güler'e çok teşekkür ederiz. Verdiği çok güzel bilgiler için, gösterdiği güzel yollar için. Yarın sabah da efendim Profesör Doktor Nurçin Sakı hocamız misafirimiz olacak. Çocuk endokrinoloji uzmanı, çocuk hormon hastalıkları uzmanı diyebiliriz belki Türkçeleştirerek. Kendisiyle tiroid bezinin her türlü problemini konuşacağız. Guatr'dan bahsedeceğiz, hipertiroididen bahsedeceğiz, tiroid bezinin yetersiz çalışması, hipotiroididen bahsedeceğiz ve sizlerden gelen sorulara cevap vermeye çalışacağız. Yarın sabah tekrar görüşmek üzere efendim. Şimdilik hoşçakalın. Nukurista kuuluu se polokan tahti, jalkani pohjii kutkutti. Ievan äiti se tyttönsä vahti, vaan kyllähän Ieva se jutkutti. Sillä ei meitä silloin kiellot haittaa, kun me tanssimme laijasta laitaa. Salivili hipput, tupput, tapput, äppit, tipput hiljalleen. Ievan suu oli vehnäisellä, koimme se tonne. Türkiye Hastanesi önce çocuğumu sundu.